Lutfi. Fi. Iya, Nyak. Kemari apa? Nyak mau ngomong ini. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Kalau orang tua ngomong, dia masih ngedeprok bae di situ megangin HP. Lagi whatsappan, Nyak, sama temen kerja. Ya ampun. Nanya marah-marah baik. Lu gimana sih, kagak mikir apa ya? Maunya orang tua. Umur lu udah 30 tahun, Pi. No temen-temen lu pada no, si Eko, si Pahrul, temen kerja lu itu. Siapa tuh? Alpin. Si Alpin. Iya. Udah pada kawin, udah pada punya anak. Nah, lu bagaimana? Yang punya 30 tahun mah anak cowok masih muda. Tadi kan kita baru diangkat jadi supervisor. Nyak udah pengen punya momongan, kagak ngerti amat sih Nyak pengen punya momongan. Ngerti kagak sih? Iya, Nyak, kalau misalnya cowok mah nikah ya paling nggak jadi manajer dulu, asisten manajer, baru Nah. jadi manajer gitu. Lah, apaanan lu sekarang udah jadi manajer? Apaan lagi? Belum, beda. Bedanya di mana? Supervisor sama manajer belum, habis supervisor asisten manajer, baru manajer. Gitu. Lu jadi belum jadi manajer? Belum, kan harus. Lalu ngapa jadi segala kepesor-pesor sih, Pi? Ya kagak, maksudnya kan si Lastri juga kan baru lulus kuliah. Kan pengennya kan kita nikah biar paten dulunya, biar Apaan? Si Lastri? Iya. Anak orang Jawa itu? Iya, anaknya Bu Emma. Astagfirullahaladzim. Lah terus? Lu mau ngawinin dia, itu syaratnya lu harus jadi manajer. Ya dia mah enggaknya, tapi kan namanya kita kan orang Betawi pengen nunjukin ya. Maksudnya kan kalau emang kita jabatannya udah mantep, nikahin anak orang kan jadi enak. Kan dia kan kuliahan, kalau saya kan cuma sekolah SMA doang. Pokoknya Nyak agak mau, Nyak nggak mau mantunya orang Jawa. Nyak mah maunya mantunya orang Betawi. Ya kagak boleh gitu sih, Nyak. Mau Betawi, mau Jawa, mau Padang, Batak sama aja nih, yang penting seiman. Lu mah kagak tahu aja apa yang Nyak rasain, pesen engkong lu. Emang engkong kenapa sih, Nyak? Udah, nggak usah dibeniin lagi dah. Lu mah kagak tahu aja dah. Lu mah sedih kalau sampai lu kawin sama orang Jawa, bukan sama orang Betawi. Pokoknya Nyak mah biar bagaimana, kagak setuju lu kawin sama Jawa, maunya yang Betawi. Aduh, Nyak mah marah-marah mulu deh, pusing aja, Nyak. Lu pusing, Nyak aja lebih pusing. Malah nyalain Nyak, bukannya nurut sama orang tua. Ya terus saya mau gimana lagi sih? Babe lu mana tahu lagi. Kerjanya abrag-abragan mulu, udah tahu lagi pusing begini bini. Kan babe lagi tidur. Emang babe lagi tidur? Tidur, makanya berisik banget terbangun dah tuh babe. Tidur apa mati? Orang gua teriak-teriak gini kagak denger. Astagfirullah, tidur, tidurnya tidur. Tidur. Tuh kan bangun. Lu apa-apaan sih gini hari tengah hari bolong? Gua ini baru bangun tidur, pantes-pantesnya. Lom lah, lu bikinin gua kopi kek. Ribut aja tiap hari. Gua mah puyeng sama lu pada. Apa sih yang lu ributin? Pepesan kosong kagak? Apa kagak? Biasa be, suruh kawin mulu. Ini nih, keberatan anak di alam kayak gini nih, kagak nurut sama orang tua. Abang gimana sih? Ini masalahnya apa anak pengen kawin? Apa lu yang pengen kawin lagi? Hah? Anak! Masa saya, sama saya sih? Ah gimana sih? Sampai belepetan ngomong nih. Anaknya nih mau Itu ayah makanya kawin gua nih. tanya. Deh, gimana abang ini? Ya, lu dengerin ya. Ini anak kita semata wayang nih, atu-atunya. Iya, abang kagak bisa bikin lagi. Pengen dikawinin. Iya. Sekarang gua tanya. Lutfi, lu pengen kawin apa kemauan lu sendiri? Apa pengen dijodohin? Ya kan sekarang bukan zaman Stine Baya, Be. Babe kan tahu, ayah punya pacar Lastri, cuma nyak nyuruh mutusin mulu. Tuh, lu dengar ucapan anak lu tuh. Gua mah pengennya, nih, lu jadi nyaknya, gua jadi babaknya. Pantes-pantesnya nih anaknya. Kita serahin aja sama dia. Pengennya yang mana? Yang penting, nih lu dengerin gua nih. Satu akidah, Ya. ibadahnya, sholatnya. Ya. Itu Ya. yang utama gua yang Ah. penting. Akhlaknya. Ya. Ya, itu yang penting. Agak Jangan penting. dijodohin sama si A, si B, mau Belanda kayak mau Jawa kayak sama semuanya. Yang penting Bodoh agamanya, sayang. Bodoh amat, aye maunya sama orang Betawi, kagak mau sama orang Jawa. Karena kok kayak gini, ayo Gimana mandi sih, dulu. Babe? Ayo mau mandinya, pusing. Tuh kan, ini nih akibat di alam nih. Lutfi, baba lu belum kelar ngomong. Apa sih, Bang? Mau mandi pusing. Tuh. Begini jadinya nih. Kenapa ayah yang disalahin? Kan abang yang kebangetan ngalemin tuh bocah. Gua kagak nyalahin lu jadi emaknya. Cuman maksud gua, lu jangan pengen semau mau lu. Yang pengen kawin tuh anak kita. Dia mau kawin sama janda kek, kawin sama Jawa kek, mau kawin sama Sunda kek, mau kawin sama Batak kek. Kagak masalah. Terus nyerocos, terus. Ayah pokoknya kagak setuju kalau kawin sama Jawa, maunya Betawi. Cukup, Bang, itu. Ya udah, sekarang gini terserah lu dah. Yang penting lu jangan nyap-nyap mulu. Kalau lu nyap-nyap mulu, gua makin resep, tau gak lu? Eh, lu kalau nyap-nyap mesem gitu biasa lah. Gua kagak pengen jauh-jauh, Romlah, dari lu. Ini ngerayu biar ayah setuju sama Jawa, apa emang bener ayah yang cantik begitu, Nah, Bang? gua lagi kangen sama lu tengah hari bolong ini. Ya, Bang, kan Gimana kalau kita? Gitu, Bang. Eh, tapi dulu, Hah? nah, ayah belum ngomong lagi nih. Ya udah, ngomong lagi dah. Apa punya? Kan ayah besok mau ke rumahnya si Nunung tuh, Bang. Terus ngomong mana ini? Nunung temen ayah itu. Yang dulu itu yang ayah kenalin waktu kita belum nikah, Bang. Oh, Nunungnya itu. Kagak dah. Gua kagak mau. Gua mau jualan kerak telur. Eh, Kita, Bang. Romlah. Gua kan berjodoh sama lu awalnya dari kerak telur. Lupa lu ya? Iya. Lah, kerak telur yang bikin kita jadi anak atuh. Iya, kita bikin kerak telur. Iya. Kita bikin kerak telur nambah dah ya. Abang paling bisa banget kalau ayah marah dah. Nah, begitu obatnya kalau bini lagi ngambek mah. Sini dulu yuk. Aduh, Alhamdulillah. Akhirnya. Mas. Ah. Sampean itu hebat loh, Mas. Udah restoran rame, hasil audit bagus. Saya salut loh sama sampean loh, Mas. Situ mah lebay. Bagus kan karena situ sesama supervisor dan tim-timnya juga yang kompak. Gimana? Kok pada hebat nanti ya, Mas? Kok kan calon leader, Mas. Aduh, ngomong apa lagi sih? Gue nggak ngerti. Oh iya, gini loh, Mas. Di dalam outlet yang bagus itu, Mas, ada leader-leader yang bagus dan tim yang kompak. Begitu, Mas. Amin. Oh, mudah-mudahan ya. Mas, sampean katanya mau nikah dengan si Lastri. Gimana kabarnya itu? Baik-baik aja kan? Ya gitu sih, katanya ibunya mau datang ke Jakarta. Cuma ya, ayo udah, gak usah ngomong gituan yuk. Balik, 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 udah sore. Kebiasaan. Kalau ditanya itu dijawab dulu. Kok malah ngajak balik? Ah, udah. Ribet, udah capek. Kan store udah rame tadi. Oke, Ayo balik, oke, balik, siap. Balik, balik. Assalamualaikum. Nung. Assalamualaikum, Nung. Eh, si Nung kemana sih? Nung, Assalamualaikum. Ya ilahi, lu. Apa kabar lu? Ya Allah, udah lama Beneran, banget. Nung. Lah, gua bener. Lah, lu kayak dicupin minyak nih. Gua nggak mau. Masya Allah. Makanya gue juga heran. Padahal sih gue susah banget, tapi gue Kalau gua gimana nih? Kalau gua? Masih cakep aja kayak dulu itu. Lu mah lain kali ya. Lain emang. Ih, lain Lalu apa? gua mau disuruh masuk apa mau di sini aja nih? Sini aja deh, ya. Sini ya. Gua kalau di dalam lain tidak siap ya. A few minutes later. Udah berapa lama kita gak ketemu, Nung? Ya Allah, udah lama banget semenjak gua kena gusuran terus kagak ketemu-temu. Padahal dulu kita, ya Allah, tiap hari lu main di rumah gua, makan di rumah gua, minum di rumah Ya gua. Allah, lu yang begitu mah kelemesan banget, jangan apa dibacot tuh, jangan apa dicerocosin Maksud begitu. gua biar lu ingat. Nah, sekarang lu kan orang kaya nih, gua orang susah, lu biar inget ke situ. Lah kalau Gitu, eh. gua kagak inget ya, Nung, ya. Emang lu kata kagak penuh pengorbanan gua ke rumah lu. Gua muter-muter ke tempat rumah lu yang lama, sampai gua ketemu sama tukang cilok. Terus kata Gua tukang nanya cilok? Begini, "Rumahnya Mpok Nunung itu yang bininya Bang Yani di mana ya?" Terus kata dia? Nah, ciri-cirinya yang bagaimana? Orangnya langsing, begini-begini. Ada yang di sini mah Mpok Nunung yang kayak cilok saya, katanya bulet begitu. Wah, ya Allah, Lah. Klemesan itu lu ngomong begitu. Klemesan, Nung. Itu dia Terus kata ceritanya tukang kayak cilok begitu. begitu? Nah, kata gua gini, Terus? "Ya udah deh, Bang, tuh, yang si Nunung cilok dah." Gua kata gitu. Jadi gua lu namain Nunung cilok dah nih. Lah kan dulu mah lu langsing, lu kan sekarang kayak cilok tuh. Lah, lu lihat apa Makanya. ngaca. Gue juga heran, badan gue susah banget. Lu lihat kan keadaan gue begini. Nah, tapi gue ya Allah, badan mah kagak bisa kurus. Cilok lu susah kayak gini, Nung. Lah bagaimana yang belangsak? Lu kalau ngomong kelebihan. Lu bisa banget dah kalau ngomong. Iya, lu rumah lu penuh ukiran, lu belangsak. Lah gua yang gubuk cerita. Ah, lu mah bisa banget dah. Eh, ngomong-ngomong apa kabar Iya, ini gua lu kata, kesini? Lu jangan melototin dong. Lah, kan Baik-baik melotot dong gua. gua sama gua. Baik gua. Kan gua sohib lu. Iya, makanya gua. Gua lu nih. apa kabar kesini? Gua sedih sebenarnya. Gua Sedih mah apa lu? Kemarin tuh gua banyak persoalan. Persoalan apaan lu? Lah anak gua yang semata wayang itu si Lutfi. Yang Lu bikin udah gua gede pantes sedih. ya tuh anak ya? Lah bujuk, biar kata gua jelek nih ya. Babinya gitu padahal jelek ya. Aku ganteng gini. Masa? Lah, gua kagak percaya. Lu kalau ngomong bisa banget dah. Lah elah, Nung, kan lu juga gua tahu lu kan punya anak perempuan ya. Oh, emang lu tahu banget dulu kan anak gue suka main sama anak lu masih kecil. Emang tujuan gua kemari apaan? Itu yang gua mau omongin. Oh, maksudnya mau jodohin anak lu sama anak gua begitu? Lah iya, anak lu ada kagak di rumah? Anak gua lagi kerja, anak gua udah kerja sekarang. Ya pasti kan ada fotonya mah. Lah ada, tapi mas sekarang udah gede cakep dia, kagak kayak gua makan gendut nih. Lah dia mah kagak cakep kayak gua dulu. Nih Kalau fotonya anak nih, lu nih kayak fotonya lu, nih. gua ogah jodohinnya, Nung. Lah ya kayak gua jangan. Anak gua cakepan kayak Mana? gua, kayak gua Bukan dia, dulu. mana? Kayak gua dulu lu lihat nih fotonya. Noh. Lah, Tuh, cakep kan anak gua? Gua bening amat itu ya. Lah, iya. siapa dulu emaknya? Lah. Kagak ada mirip-mirip. Ketuker nih lu di rumah sakit. Ketuker nih di rumah sakit lu. Eh, lu lihat dong Elah. hidungnya hidung laki gua noh, lu lihat dong. Hidungnya hidung laki gua. Laki yang mana? Nah, laki Oh, yang gua kan mana? tahu laki lu hidungnya kayak kodok melentung. Ah, lu bisa Buset. banget. Lah, Ini mah mah ya. hidung hidung laki gua. Ini mah ya, buset dah itu bening banget. Itu kayak orang yang di barat-baratin, yang di film-film barat itu ya, apa Lah, klinis. Itu mah hidung hidung laki gua. Muka-muka gua tuh tinggi-tingginya kayak bapaknya noh. Jadi jangan lihat gua sih kalau gua Apa pendek lu dah. kata muka lu kayak lu dilihat dari sedotan kali no. Dah, iyalah lu bisa Iya, banget lu. dah. Ah. Kata orang-orang mah di sini dia lah kembang desa anak gua. Tapi gue curiga nih, Nong. Curiga apa lu? Lu jangan-jangan lu anak lu yang jelek ditukar lu di rumah sakit ya. Enak aja lu kalau ngomong. Iya, dah. Nah. Ya, gua mah kagak peduli nih ya, mau bagaimana ceritanya. Gua pengen nih, lu setuju nggak kalau anak kita nih kita jodohin nih. Misalkan dia nggak mau nih ya. Kan dia belum pada ketemu tuh. Lu setuju nggak kalau kita aprokin biar Kalau pada mau? gua sih setuju. Gua kan begini, gua juga nih. Kalau dia kalau bisa nih nyari laki dia. Lah yang seiman, yang kita tahu. Jelas, emang bibit, gua bebet, bobot. abal-abal. Lah iya kita harus tahu bibit bebet bobotnya. Nah kalau lu kan gua tahu siapa lu. Dulu kita bertetangga. Emang lu tahu siapa gua? Lah gua tahu banget lu kecilnya. Nih meler aja nih. Yo, yo, Gileran. abong nu. Oh. Gua ngiler mah kagak nung, tapi kalau gua emosi ini meleleh beng sebelah sini. Lu paling bisa banget dah. Lah lu kagak pakai kenal sama gua, lu BH lu gua pakai aja lu kagak tahu. Ya elah. Pantesan dulu gua nyemur BH hilang mulu. Gua bukan kata kagak mau lama-lama ya. Kenapa? Ini laki gua nih kagak setuju gua main kemari. La ilaha illallah, apa kagak setuju? Iya, lah kan Emang lu ngomong menjodohin anak lu sama anak gua? Ya begitu, dia bilang kagak boleh main jodoh-jodohan. Aturan lu jangan ngomong dulu sama laki lu masalah perjodohan. Jadi lu lamaan di sini mainnya. Ya Lah udah. kita makan dulu kayak ngapa dulu? Kalau masalah makan mah gampang, Nung. Ntar lu kan ada alasan. Lu bawa tuh si Denok Demplon ke rumah gua Mindo. Makan di sono kita. Iya, ntar anak gua kalau kerja gua larang. Gua Kan ketemu entar. Oh, no, gua udah masak. Kalau gua nyari Ya, asam enak lu banget, bungkusin menyambal. dah. Ya kalau lu mau bungkusin dah, gua pulang kagak bisa lama-lama. Ntar laki gua marah ya. Ah, Lu bukan ilah, kata lu gua kagak ini sebegitu banget, main dah. ya elah. Yang penting kan Jauh-jauh juga. Lu tahu tujuan gua, Nung. Nyari alamat gua aja setengah mati lu kata tadi. Iya, yang penting lu nama Sampai lu. sini lu buru-buru. Nama pulang, lu gimana ganti si Nunung Kilo. Ya. Nanti lu balik lagi dah ya. Makasih banyak ya lu udah Nanti nerima ini lu lamaran kabarin gua. dah ya. Lu kabarin tuh gimana nih ketemunya anak kita. Ya, iya, ntar kan zaman sekarang mah ada semes, lu tinggal semes gua. Bukan semes Apa namanya. Kalau semes zaman dulu. Sekarang mah WA. WA-an. Iya, kata anak gua WA. Gua juga Workshop, apa nung? Apa nung itu nung? WhatsApp. Iya, gua kata workshop nung. Ya maklum nung, penjaman kita mah baru adanya SMS doang. Oh, iya. Itu juga kata anak gua. Ntar itu kirim ya Fotonya. ke SMS gue itu calon gue Iya. si Bening ya. Ntar gua ngomong Ya sama dia udah. nih minta kirimin foto. Gue bukan kagak ini sama lu ya, gue pamit deh ya. Aduh, Gue pelukan aja kali lagi ya. Buset, iya lu kayak cilok nung, beneran. Ya udah gue Bisa pulang dulu banget ya. ya lu ah. Ya. Bye-bye ya. Ya, makasih Nanti lu. balik lagi ke sini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.